मेरा भेटी वीकली मार्केट अहेम सुरीनी राक्रे ट्रॉक्सी पेन नुन पुआंता पतंग तिदसी रारफन पमांग हुप्रो EM Richard Tobia hin pen day thor Saturday market set along Lotus Arjan wall painting sai ke dengpon ning kemia bangphu mohon hansia hin pen phuloni rong pipia hem ki kim kirap KarbiAnglongLIVE fataba birta long peneli sami beauty bepi non birtang ton pen arjuponik tha Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ke parlo nilip block pen MSDP surihni ra crate troxy pen trainer cap aningkan baha ki paklem pon asai tang pamika ke penta bill ke phan trokner cap en pon thailo bonta akam ke nu jokanta inghang thai anu pusi rat cycle mangphu panong pangchu pen lamthei jaipong rat cycle mangphu panong phangchu pen ki jongpon ke non ki doboma sarkar ke parivartana sarkar lapen kaching thura sai phan ke nang pi viklo sarkar phan pudamove bonta ki claim pi atum ki claim pi pammi medet ajok metha pogaphan kachilang lokajok quality avidet luputa jongponlo lapen mera bhiti weekly market ke supervise komadlo pulutangte Michael Rongpi lapen Michael Rongpi komadlo lake nilip local mesi pabicha rongpia ik apokaso polo Lapen bokajan MLA Dr. Malmomin atum relative lopusi jongpon. Lapen isi ke manghume mia bangke mirabiti weekly market ke local mesi ahemathing nomatlo. Kupia potsi ki patang tedet ki langdinglo. Mate aja kong du upentong majokta nang pun eatum. Nitum aphan ki putong laan ningkan sirket lapen kep an pleng eta lang prong mapusi panong phangcho lapen nilibaratum ajupon. Lapen MLA Dr. Numal Mominta Thekanglong tahaipo monta ke theklong lisi chikrong det lasini lip arat lapen rat sai klem bang phuatum non ruinia prang patang telipute akapre ka sai ta deng ponji puta panong phangchu pen ningje pong Gravity market set anke market set at chukela tiniali weekly market lakado kavela block pen anki P MSDP a fund along kapre market set la sona thalo amount da sona thalo ta metang thailu al hayan mangya kapre ang along kapre bang hitamela dap ku bitro rong pi a polling station along lo pu bitro hem ke thalon hini melu hitamela dap mai patang thede ku people alan tum power misuse ma lage public atum thana pu ke busi matha ma athalong kapre ke tangalo hitamela mera bhiti weekly market bank ke pini ani da patang te rangkra atangka ulai lablu jo lablu Idam la sita la lang tu ma metha tangka pe non ma chese manang pu kali polo dang te no further step dam lo pulong te tu mathang na pulong le akhenu nang long le la le February 10 2026 lo nitum karjulong ateng pulo tang te tariking koi ben ke code of conduct do pu la si la code of conduct nang le aprang hoptai si hopta hiniang bong la sohem nang ki patang nang pojong si patang te rat tum akadabia teng patang ti pulutang te ni tum ladang masini tum dharna dopo rat atum pen kado kobe mo phini tum phan pine solo so dak do tamen ni tum phan koi nang pilong le na bangke athe rat atum phan si panong pilo posi rat zomali long nang pu na bang si jong lo tarik kep lo pini February 2026 la si hopta hiniang mo apor pilo atum phan la so hem prabjin pen nang si onang pu si ni tum rat hoi pen dabile News report KarbiAnglongLIVE Lakhain ko ratrok Dwarbaguri MEC constituency under Daythor Saturday market set along KarbiAnglong Thomas Council EM Richard Tobia hinpen Lotus Arjan wall painting sai kidengpong Pinpur ponme BJP sarkar nangchari ponlo pupen ke pinangan KarbiAnglong kang pialong development amo lakhasi un ipinanlo Towar milang PMAYJM so penchenglok lakha si un ipinanlo Lason tak taxi pinyabang ke BJP developing anlo pu All India longta Lotus Arjan wall painting asai dengring tilo lason si Assam Pradesh lapen BJP East KarbiAnglong tum pin khat ponsi constituency tinta wall painting asai ke dengpondo lapen inko rahini number Dwarbaguri MEC constituency longta Dwarbaguri BJP Mandal Committee tum pen patir piponsi EM Richard Tobia mithang ri dengpen Daythor Saturday market
seralong lotus wall painting asai dengpono labang solong kachitong dun Karbi Thomas Council EM Richard Tokbi Duarbagori BJP Mondal President Amoron Terang Deithor Municipal Board Chairman Jacob Tokbi Duarbagori Videsi Chairman Sarkoi Rongphar Duarbagori Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang Duarbagori BJP Mohila Morcha President Kache Singnar Pilapen Deithor Dehori BJP Local Committee President Secretary Tum Chitong Dununti Lapen RD Piponsi ke wang G MLA election ahud mesen percentage pen BJP party aphan pahai ponji aphan setami chisik chidang ponenti puta Amoron Terang pen ningje pono Lapen CM Dr. Liram Ronghang Zindabad Zindabad Richard Tobi Zindabad Duarbagori Aku ek bar Modi Sarkar pu slogan hang ponsi me pejut pondo Assam Pradesh lapen BJP Iskarmong district pen ang pin khada teng nilitum wall painting asai ke claim pang cheng ponsi pini abang nilitum EM sara tum pen methang EM sara rideng pen stame bang so wall painting mate BJP a symbol lo mir pidong arjan ki hi nilitum asai deng pon lo la so long ang chitong dun dakla Duarbagori ang kangalong VDC chairman la pen town chairman board Deithor la pen dalamara la pen BLCC chairman pen chenglok Mahila Morcha Amai P Lapen Sakti Kendra Pramuk Lapen Board Committee President Lapen Anparta BJP along claim rapid a career ta kaduk aviatum nitum chelangsi pini ongdung pen nilitum walpin nitum klempolo laso walpin athipi ka prekali laheno ilitum non ke chari government mate BJP sarkar tum ke duk lak arat mate towar pen chenglok milang chitang teben chenglok alang nitum ki claim ni po lam the alang nitum lam cha ka chipiting pen ke claim penan ke pachun la son thot si non ke wang jilang farman an su selitum atokanu arat stame puthot cherap chetu dun rapet nangji po halaso ka paklang matelitum ke cheng ajakong atir ga chen pon aja as ajai max nitum deng pono la solong nitum ke damtangarni pen boat vijay abhijan la stamitum sideng pono la si Duarbagori along to mepik kadugawe eklaivet pen sido Assam Pradesh lapen team KarbiAnglong keja Dr. Tuliram Ronghang Honorable CM KarbiAnglong Autonomous Council lapen itum Duarbagori local MSC and parda EM in charge KarbiAnglong Autonomous Council akha Richard Tokbi alang itum nangkija kimi penajok sini itum eklaivet si dotip lasi kiwang gilang ports tame Duarbagori pen itum lahin lahin sejong thai pin pen party song dhoram alam chipu pin men itum BJP apansi kroi tb busini itum kadogawe rat pen itum lam cherai pono lasi kiwang gilang por an samin itum eklaivet pen dosin itum BJP along si do pon pen cyclem ponji News Report KarbiAnglongLIVE Lakhain korapli Deupani MEC constituency ke parlo Deupani hawar lang tuking tia rong bekar phuloni rong pipi ahem sarkar pena ke joypen ki pi ahem ate PMAYG ahem ningkan ke thom plengder aphita supervisor pen arpu ki dotum ki kimpi patang pi pedet pen ke do ke thak athai ka ve ki sung thektik engine so mimi ongsi PWD Chokihola Subdivision Borpathar Road Division Head Assistant Mohon Hanse alangli ningkemi pen hem ki kim kiraptun Lason si Deupani langtuking tiaro ame kar phuloni rong pipi ahem Pining pen ningkan ke thom soselo supervisor dum kopi ko son penone ahem ke kimpi patang pi pederamat ahem parjap hamsi bikoklo sitahala pu ahem phuve ka tum ke barla por hut arni arve tumon herai hut ahem ke do ke thak athai vesi sumping anopu abir talong si ahem an kohumri da mahut ahem ke do thai kavi kisum theklong si nilip hawar long nong nam ka chithang klong inut aning kimine abang phu mate kedamtang sarihuti methang mahang ke thekve ka rong ahem ta se ka chilang ahem mate mari ghar aki joy pen rar tum ki su ahut se chilang te bok herawar sai ke duje phan chipidat abang phulo lapenalang li bihe ka hut lo ke charle hut lo ke than vek lo than bang phwa phan aning kan bangta teachers dia ni lote man peng pon pc man ki pi pen chetong dam bang phulo lancho takali si rara tum talang liya ki mia sai ki klemalong ke chari dun nang ji ke nang sotlang pusi hawara tum ningje ponenti kai ke ta rara tum kisung mekri meglang ahem kave ki chumovia tuma phanta alangli ning ki mi pen kirap ki pajer dun ver abang phuiklo nona mar alangli PWD Chokihola Subdivision Borpathar Road Division Head Assistant Mohon Hanse alangli methanga khia dat pen cement sangti arlong ting ita thengpi ke namla pen ki matum aphan
kipi kadokave pangrum pet pen sikalak ni so se padamsi patang pi pami si non ke hem kimia longsi dolong pami lopusi mohon han selang li methanga hin penta phirangke tuma thengno namthi thanpong alang li non ki wang journey anta la puson kirap ki pajer dun thu bom je phan ninga khlong lamthi klardak pen che thanpon thu la pen hala pu pmayg ahem phu sangpi phuloni rong pipi la pen hem sia tuma hin pen ta nilik tuma phan sarkar pen ke joy hem nang pilo sita kikim kirang tum veka tum kikim nang patang pi pedarlo sita kaching hona ik mohon han selang limit thanga khia da chinghon hipin pen nilitum ahem nang kikim pi nang kirabun thekapon arnama tenglo la pen an so se kai kita arnam hujumi padover nang pusi sangpi phuloni rong pipi hin pen hemisi ahin pen kachuru pipajerpong dampen thekdam long lo kamasi a hembang crabring lo ke do thai we jin so me mia posi ni le to nani nana pen ripo nang kimpi po posi ni le kimpi patang lo che klong thomang bong si patang pik lo nang le ko pi pia sai bang lo sa reklam pike ni le la branda selam pik lo wall gutti plaster lo ke sari phale la ting ne dip pile de ting dip lo to ni ke nang le la me thang khorcha ke kon bang dam pusala ni le 2 lakh bak dam lo 2 lakh bang dam monte ke dam tang la supervisor do mang patang da so patang te lo ningkan ko no so so ningkan ke thom ni dulu ah ma ke lang de ala beneficiary amen pulsa fuloni rong pipi ni rong pi arong ke arong langtu giti rong yo pani de koilamati men samsonic ti KarbiAnglongLIVE Don pharoi sira ingkoi aphai pen bang pharu trok siar mu aphai aphan ki pangri kilang chari ponja phan ing samjin pen SB kangwai long jesking rong pi vor aphai kyong dung kilong a jok ki hai kangnek lum ki bat West KarbiAnglong hamlen long so pi pen kilometer cleaner cap ka hello long pai center along rong trok siar phan sarkar pen kilang chari ponja phan SGB kangwai ponja phan apurani ki pathi kalong rong mandu SGB dhonsing rong pi umdap SGB kangbura rongpi longpai NJKBA dikon Lawrence rongpi longpai local committee amepu rongmi terang kongchunbang babu ingjai longpai center GB Singh teron longpai number IC PKBA rongasar lindok rongpi longpai terang sarthe dhon terang longpai number hini NKBA rongasar Gopal rongpi longpai Catholic arong sarthe Solomon rongpi longpai ingtia rongsar Davinson rongpi longpai KUBC rongsar Abraham teron longpai VDP President Longsing rongpi longpai Risobasa Wilson teron Mutiar banghini Harsing ingjai Honsing tiswa tumche tongdunsi ingthir pen SGB mate sarkar borgangbura vote ke jokpen ingthir ing samjin pen kangwai pichun ponlo Pini vote kadokave pharohini ra flikep angbong pen vote ke jok aphai pharoi sira trokner kep jok ponlo bang trok ke patum kopi ko sona ki songpenone vote jok dunde datlo lapen halapu pak ke babang ke seal stamp ke theng ke chok che ajok hisab ponene datlo SGB ar puwa baha bang ke thom karjab dunalong jesking rongpi kelong pharoi sira krener kep harsing ti ingkora ner kep lapen Janta Singkro ingkoira troksi chepalong dunlo Havara jesking rongpia phan aning ka che themu chola jok sarkari borgambura mate SGB pu vote ke jok ke onga phai pen pe hai ponsi jesking rong hang kangnek alum bat ponsi aning arong chen pen kero pipa jera pen lamthi jai ponlo don pharoi sira don ingkora pho stame don ingkoi anke hemthir klong asinili hok pono la pen bang so population ke ditum voter list along klotang te non suli bom chigidam tang non latest nang lele lang tak nak le tang bang ke 432 ana population do voter bang ke staminil tum ronga sar la penda thek muchor rimchot tum chingwai ponsi litum non phonga bang ke borom rakili rom ke don pen pak nia vote pen le tum jong pon la pen candidate bang ke la ke arong tin pen stami ronga sar tum ke thulong le la pen mikar mithul disubasa sarbasa tum hanunsi apor pipono la pen nikarang bong kami thek muchor matric bun ta matric pass nai la so tak mane thek muchor arling sikanangji la pole education
qualification donenji la an lo tung arara tum niliphan je nang donang po lapen nang claim vek nang po pula so niliphan ki pu pension nili je pate don lapen alang litum niliphan ki pu ateng pension alang litum ta niliphan la pu nang ka chong thui ko pine la son kali la ke non pini non la dak a result ma se klang dak la ka hok pek alang litum aning niliphan nang ka che the pension alang litum ni phanang toy dun la lapen alang litum nang ke toy dun teng pen nili je pate dun si ong dung a votes pen nili je pahai pono la si non ke wang jia pors ta me nili alang litum phan un an pen nili ke claim pe me jia phan bor ipon po la pen proxy ando sini tum king wai lo bor kampura tum ke dutang bor kampura bang ke chok se dalo tum le leader lo ante bang aju pai wang sini nang ya pot ante ko sono ma pusi tum sar tum char yulo masih sar tum char yulo masih bor murang wai chuda nang bo pulo masih wai nang nang ne pura kali lo wai nang pulo sita ante ko sono ne akang wai dia na bang ke pulo masih kini lo lah kecil yang lo kabang ke mani bang ni bang ani oi pot yang lo kabang nang ne lo buhut sistem le litum biko nang la le aku pai do bang ni seta pelong na Hamren ben Daniel hi KarbiAnglongLIVE thang ni phai kebar ni phuluni APHLC aro tumpen phuluni digital news forum sai hemalong phirang ke mai kangni la sohut KarbiAnglong Thomas Council CM Dr. Tuliram Long Hangalong Damsi Phuluni APHLC dunmai phuatuma bitung pen BJP long chipa udunpu kipache thanga puthak ahok kali phirang kya mai kang ni ponang kok athege kedam thang ni phai sir ke bharni CM Dr. Tuliram Long Hangalong Damsi Phuluni APHLC dunmai phuatum abitung pen BJP long chipa udun pu kipache thang aputhak BJP long chipa udun tangka laksi kewan puke ahokalam kali pusi pachini pong lahailam BJP song bongsi munit chingrum po APHLC men en pen tuliram long dampo poisa chuhang dampo lahai ke BJP phan ki palu i dam pusi APHLC tumpen jongpong lasin le tum phuloni APHLC pen ke inut nata damabawe phuloni APHLC pen ke non ke wangji APHLC phan ke pahai dunje phan si bor i bom la pen pahai pon vekji Jai kathar longsi dodun thipji pusi ningje ponno lasama tangka ke kuti sita kinang sotlo BJP nangpa dunje phanke lasi hala kuti sia hut ningkon dundele kupusi lak isi vet nangki pia hut ke kidunpo lasi poisa joini penitum ni bangche jorun de pusi klar dagalam pachini ponno hala dakke dili tuma phan amen alis pe ni gidu pupe tema seda ne tuma phan ki jong dam labang so laman chok seda ne non draw asor rara tu mangani li tu fansi bhari problem ki wang juyo jena tu get dum jui pute na tu mala son pute pusi ni tu mangani chak nu tak sini tu pinya da media long ba na ate na tu na na long jume na tu khai pa afan ke ra e long bi fan ke chira tu na tu sike ja lidar tu na tu nyong sila son claim ro pute ni tu ra tu ko son no lam son sini tu mate ni li fan na tu bang du peklo asila bang su ji chak ne join ni sini tu pinya da media long apen media pinang po Kasi Darpuni constituency kan Jenglong la constituency inkor throk is best pen stamen ni litum nan tu ham tu ningilo tamni tu puni constituency ni vice president pen naina tu ningori lake bang pa churalam bi non lake li tu phana karbu dunji la pen tu mana phlang dunji la sona phansi alang tu na so akam ge klen la pen tu na puni pen ke in not IPSLC da dak pengin ju bok abang ta abela laki ni tu masih dake chok thip la peni tu masih dake kai ke dale tu nge ekdam mane la mena munit ani tu constituency ni tu nge chok thip la si ni tu munit ke dak puni pen ke no nu ki da ma ke ni tu lan tu ma su ta pe kilogram lo la pe la son ki claim ya mo ki da claim na me ma tu ta la pe constituency tu da buli la pe la ki claim tu ta ke la son munit da la ki claim ke APSLC Phuluni aro pe nabang ke ni president lo alang ni vice president lo ya daya lo lapen ke ko finance secretary youth wing lo alang ni ke secretary lo lapen ni tuma committee bang ke non pu an sitame ni tum thir thip pato we sitame ni tum how ladak center part kroro how ladak bang pharo hini amulok chetong pensin ni tum meeting ta dula how ladak ke non ke bangji MLA election kosom sike cepa haji hala sar farman se ditum ke chingwai kulzam te nitum Phuluni constituency ni kosom si la Phuluni constituency a ro pe na kosom si BJP along join
son si ra phan ke pamang hu ala ma bang ke nong no bang ke bang lok lo people ma pulang te non PSLC KarbiAnglong angkan pila pen NC Hill West KarbiAnglong labang sok kang tang ke theklong aposi rada phan fisike pamang hu ja phan si lapusona sai ke klem lase la so sai bang ke litum PSLC pena hin nilitum fuluni constituency aro pena bang ke condemn lo masona no bang ke nang stame claim credit nanti athema poloma ahok healam bang ke rada phan pamang hunang ni Puloni pendir chuna rongpi KarbiAnglongLIVE. MLA kili kaphan HSDF asong atum tami mission pen kachipa haija phan constituency tinalus tami mei thai mate rar pen kachingki kachathanami dupon bom wang bom si kedam tang ni phai ser ke panis tami amri constituency alu pen kopili constituency alu me padupon lo Halapu Kopili constituency alo along tami jengkha hawara long puthot raratum pen me dopon thusi la somia long HSDF asong aparman rongkhang Elysia Maipu Wilson tirang pen chapatir pipon thusi HSDF tiripia me pen Mepu Rajanti mong lapen claim rapet arisang ho tum pen chitong dun thusi APHLC Congress lapen BJP asong aphan ning kachi thekawe arar tum mithang asong pen chi OC HSDF asong long chipodun atum phan HSDF amepu Rajanti mong pen kadu kawe tum aphan tami karbia pohu karwak pen dengpon lo la some long puthot HSDF asong akimanga puthak Rachini paminang ji pupenapot mepu Rajanti mong pen than paklar ponthusi election ke hai he asong along ke ilitum dunang nilo anpar tame national party aphan ke apor pithu onglo lasi ilitum non ke khai dhorom chi pupepin pen HSDF asong aphan vote pi ra kilik nang pahai dun verote KarbiAnglong kiduk kisong pen ilitum chi pajok thek pupusi KarbiAnglongLIVE pen karjudun ahut Rajanti mong pen nang pachini dun lake nilitum kedam tang September 8 arni pena mahang pesek dead pen patumi an chikloyon phojok en lo la pen nilitum arni wang ajo wang na me tunge dode sang se pensi kam claim lo la pen pini dame nilitum amri hadak CC committee kado we chirtip pen nilitum kado we senglong lo la pen kado we halada amri a constancy long tame thedung non program ki bi phanitum chung wai dead pen api hadak me nilitum wang lo la pen da kupili a consensi long tami tum nang humri lo pini kadu kawe dak ongdung pen ilitum boro khai la pen karbi la pen kapre khai pen name nilitum kadu we la sonsi dak pini nang joining dun lo la pen women tum jasemet alang litum phan choro nei pini alang litum kadu kawe methang aprang party ben chi usin tum long wang lo la pen Hill State Democratic Front ke lake HSDF tum ke lake akhai tin ajati tin la pen KarbiAnglong vote ke jog long ajakong ke do ana tumpen ke ni tumke chingki chethan app la pen ni tumke har tumpen ka duk kawe chingki chethan man se non hajar tum non HSDF long wang bom lo la pen Hill State Democratic Front man ke non MLA hot sa me ni tumke arjap thip pen se ni tum che fight dun po la pen ni tum slogan ya halo National Party hatao KarbiAnglong bachao po ni tum slogan lasi National Party itum 30 years nitum kado weda KarbiAnglong nangke japen apot itum sung piklo non muni tumari deng tangka poisa nangka weapon playing setlo lasi non kedam tanga por ke nitum ta chini ne da masi APSLC long se do erlo kado weta ta APSLC ke election high he la penmentu ne ta high on e pon itum chini si non chekak dun elo dongkamuka man wiki be KarbiAnglongLIVE PKBA Mission Center Hamren Rong Sopialong Kangchon ne Mesianadim Kaching Thura Sai Mo Gedeng Ponje Phan KarbiAnglong Thomas Council Socheng MSC Het Sing Rong Pharahin Pen Kahumri Damahut Sai Gedeng Ponje Lamthej Paklang Pon West KarbiAnglong Hamren Rong Sopialong Puta Karbi Baptist Association Mate PKBA Long Area 3 mate longri ke thom arat ar mudoan ningkan pharoi sira trok sia phong ke chok ningkan segame pi ni thoma pharman aliralon ki biben PKBA Mission Center hamrenalong aningkan wangson thotsi paman ponno Socheng constituency MSC Het Sing Rong Pharstami haradak PKBA Mission Center long kinang sot barpi parsu ke duadi man parta
akapre kaching thura sai mukideng ponje phan lam chipite kanglo ingdeng pharoi sira troksi ke pleng along aning kanwang son si PKB along ki thormi ari soi jang tumpen hachar ki kan piklang dun pen ani perundun PKB area 3 arat bangsuri cap sose ar mucheto dun si ningkan sek amai pi ke talon mission mi apen pachumpong ningkan lok se pharo isira troksi la pen ningkan sek amai pi lebang so nona bangke niliphan alang litum ta KarbiAnglong autonomous council phan het sing rong par phan la man ali KarbiAnglong autonomous council phan alang litum man pi pen niliphan dak lebang so nun kan achutai man kan kupon lo hang atrasi bang PKB dak presiden abai presiden executive secretary teman matan nilihin ben suri sura akadom pi pajir lo apen ke bang gilang sa me alang litum anju sele tum henpu Yesus Kristo akhir jume pen alang litum tame owe chale puru phandar tung tong anju se alang litum khime dame nilin pen dame akhir jume hang pi lo la pen daga bangke ke bang ningarong lo pen nilpan mo thek lo pan dame dak kadu ko betal litum disiplin tame mesen la pen kedo ketha kadu ko betal dak samjin la pen lang me sem son thosi litum kapre ka tum tado la si bha ke PKB ben tado ben wani selam hetan le ban sang ke cep patum tado la si la hoi long dam ne misen tado weda ning samu te le tum son thak thak ke bangi langan dam le tum kadu ko beta me ai alir alom ka chipidun la ben dak bidi sore ka chipi seroi ben nele hin ben ke pudin ma le tum ka chelang sele jutang padir nei ka chinghon ajutang ma si baung ning athe le tum KarbiAnglong se chelang sele rong hotel litum akai kon maka pangi bang patang kudet hamren pen Daniel hi KarbiAnglongLIVE lakhan korapho nilip MSc constituency ke parlo koilamati ahavar wopong sarami kardiupani college principal ki khibo ma bangphu boson rong pharnon ke wangji assam assembly election bangphu ki likalong pharoi sira near cap bokajan LSC pen MLA bangphu ki likalong kachipati dunjia phan non hejong thang ni phai clear ni guwahati rong supi BJP sai hemalong chuning rialu jokpon tanglo boson rong phar alang li nonama diupani college principal arpu khi boma bangphu bonta alang li bihe ka kopenta KSE long arpu ki khidun abangphu rong rup don rabalong kiso derahut ningarong ame ajara party la pen aja thorom pu plak flipin pen rat sai sita claim bom bang boma bangphu alang li inut aning me sena bangphu kai keta rara tuma ajara kisong long ta karjab dun kithir kluk abangphu mate ing tangkring songjapo ajara saita claim thek era banglo lasingona phong jongsi rara tum ki thek ding tum jongsi nang chirap chitu dun pulote kai keta rara longsi do verji rara tum kupisi akinang ma ratsi ke the lapen MLA ticket long pulotang te ke haita ke hailo athera tum kai keta nililong do puta chethan pon ke damtang aruilo tarik truck army nili Assam Pradesh BJP office along nili non kibangji surini rai kora truck Assam legislative election phan isa formality party hisabe nili ke hangalu nili application jogdun erlam asi ada ke jogdun pen bang nili phan positive lo the nili baidota khadu ko dak attachun lo nili party long jitu involvement nili primary member pen BJP block mondolong claimant pen district committee member economic cell convener jolhai kadu ko details kami nili ada attachun lo langsung ke theklong kan bang nili pan positive la pen nili non det la ticket ke chahandun pukale lo aprange 17 long ST bokajan LSC pulo non bange 108 ST bokajan LSC lo si ha super 2021 med nili hamen bom lo si nili pan bange ticket ke hangala ka kimi pa tumo wali lo nili hamen lo masi hadak office or na lakdo nili document ke lang ban nili pan positive the ticket bange lage non mage than tha ke thelo la bange mo por bang high command si ticket bange declare sarang sanar dina ki khibom ke nang le bokajan dopiani along jopani college of principal nang arpu khibom tang tu nang la pu lo than bang nang iribup si la rat
along rada sai ke claim ji po bang ke ba nang le MLA ang khoi kelik don ji po bang nang le pi po se nang le la so ke ma tha la so ke thak than nili kamatha galalo hokte ma nili harlombi vilambi college ninkan pho penon depani college ka ase assistant professor bange ninkan thom non principal bange ninkan pho anili claim lo kadu go college lo nili ninkan cricket thom bange nili claim lo sinili kamatha pon gela lo kalang lo ke thalis tame si kang thur lo lo ke charlie na la pen human resource development di munit tuman ke pathe ke pare munit ke pache plange phan ke claim polo seta nili ka matha bangala lo nili biek thiek pen ne methang hemerit chelana lo ne pai po bhalana lo non piso sume endet bang ke ne sumara phan ne hemerit ka dogowe kereng je phan nili cho claim cho dam lo asi jong si rat nang chongwai la pen BJP party high command tu nili phan ticket nang pi na ingwai pulu tangte nili penang an rat phan ke claim ponje phan nili mang ke man du lasi labang so wareng award size tame non supreme court pen order do tiket bang ke ham nam lo la pen non ma ke resign nang ne mo labang so election jok sinil phan tiket nang pi pete leave and po la pen la mo hide pete la bang ke resign po by chance candidate peta la bang ke pelhapo beauty jijuan thu lo lasi nili ke matha bangala lo rat phan ke claim pon ya kam du la lasi nili ka matha pon bangte si pen claim me matha Koilamati pen Samson ti KarbiAnglongLIVE. Kidam tang surini rakri troxia sengkan pen Karbi rong sara mietum ke hang pon Traditional Village Development Council ke hang pon ateng piningan si ke chok ji angring thek pon longlo. Labangso TVDC chok et lo pusi KarbiAnglong Thomas Council hin pen rong sara tuma phan an ke hokalu pipon bom si non ki jujiana thu si dam bom lo. Ngasila bangso puthak West KarbiAnglong Hamren MEC constituency ke parlo rong hidi community hall arlo ke hokalu ke ronamai ingni pon lo. Mielong Hamren arlo ke do rong sara tum an chetong dun si ke hokalu chodeng dunti. Bangso mai e phong kang ni along jatni ame do pon lo. Ke chengsia mielong me chari pon lo. Jengkha Municipal Board Chairman Sarsing Phangchoi Hinpen Labangso Melong Aluhi Sarpuaman Apeng Pen KarbiAnglong Thomas Council EM Mongol Singh Timong PHE Board Chairman Joelson Tokbi Lapen Ongdung Chairman Atum Chetongdun Labangso Melong Rong Saratuma ke Hokalu EM Mongol Singh Timong Ahinpen Ron Ponlo Labangso Phi Karbiak Khelong Kido Customary Law Arona Tenga Puthak Puthot Ning Nipon Bangso Melong me chari ponlo Nijang KarbiAnglong rong sar me ami phu jengi hi pensi me chari ponlo Bangso Melong Karbi customary law apu thaksi chethan chimum ponlo rong rubalu ki chari arona tang ateng pen bisar kindar claim ponlong popusi EM Mongol Singh Timong pen than pachini pon Labangso Phi Traditional Village Development Council mate TVDC KarbiAnglong Thomas Council hin pen rong sar tumaphan kipi ponapu tha EM Mongol Singh Timong aphan archupong Labangso kar chupon lake Hamren rongsar hawarami amepu jengi hilapen kongchun bang muniram rong khang tum henlo Karbi rong saramai Hamren nongri mate Hamren hawaramai mai pu tasi pini laga amai kapangrung nangkok la bangala solo Karbi rong salam apen phan appointment dak kiron ton na sona dok ana penge Karbi rong salatu labing klui pengke cheso ake mang Labangso Traditional Village Development Council alam he putak kichun putak akon tisi tin bens kami okere misi bali yem phan culture asowai aso mai bang pasera pesi pini adap mai dolo Labangso kar cholo pini dak Hamren hawaralo rong asar do an basapi do an pini chetong perlo Labangso chetong perlong pini ar chupon lo pen ar chupon jara phi nilitum rong sartum ithethenialam chingki chethan pon cheprai pon alam ke lakulo je non KarbiAnglong Thomas Council pen Traditional Village Development Council ke sengji polo Labangso ke sengalong bang nilitum rong sartum ithethenialam arjulong je dag bang ke kapre ke tum rong sar ka lidera tum ta
inut bahani nang ke jok dunji member nang ponangji baki ponji polam tadu lasala bangso long bangke pini nilitum karbi rong sar mai pen paklar daklo hamren hawar arong sar pencenglo karbenglong rong satu nitum paklar daklo jela bangke jong si sengji pulote traditional system dam vek nangji Kironi pen mohanteron KarbiAnglongLIVE. Karbi Employees Association mate KAR pu ka chilar pu thak thang ni phai sir cap ani mi thang sai hemalong phirangkia mai along pen pangdak pon phirangkia mai long akimi me phu paniram hansel pen akimi kongchon bang jona sing tiatum ki pachini pona tengke bor sing teron ki dam tang chiklu arkoni phai kre troxy pen krener cap ani an hidipialong ningkan se ka me ki padopon along si surini rain kora hini pen surini rain kora trok mate ningkan hini KA kechari mephu kongchun bang penchenglo bang phu bang phietum anaphan KA kechari aronalo constitution tengpen ningkan hini choksi arpu pisun mate arpu chiulo lasi thang ni phai nerkep longso kang thualong si surini rain kora trokpen surini rain kora nerkep an mate ningkan hini KA kechari ponjaphan mephu kongchun bang penchenglo klem bang phu bang phi ingwai pondo labangso kang wailong paniram hansi me phulapen Jonathan ing ti aphan kongchun bang arpu ing vai ponlo lapen joy sing teron dun me phu dipali ing jai pi dun mai phi purnima teron pi singing ti dorsing betum aphan rapchun bang ing vai ponlo dihin rimbang nogen timung de beswar singnar pachathang chun bang hini cultural secretary bang hini bidisar bang pholapen bangko rapho bang phu bang phiatum aphan executive member arpu chepek ponlo KA ningkan hini mate surini rankora trokpen surini rankoran nerkep misen pen kichari ponjephan bidisar borsing teron ahin pen sinile tumaphan semi padeng ponlu pusi phirangkia mailong pangdak pon Karbi Chokamara Song mate Karbi Employees Association KarbiAnglong lapen West KarbiAnglong nilitum la longri hini pen nilitum Karbi Employees Association atiri pi klembang puching wai det penapi nilitum ke mang ponason ke lapui khelo nal tom phanang than ponikpo isi penisi aprang si bang la pui khelo non jitu KarbiAnglong long chokamar atum an mate employees atum an bang ke nilitum hills allowance bang ke nilitum phan pharu plira trokner keve lasila an pena bang nilitum ke claim ke dam si tamen nilitum dor EA lasi non nilitum la 8 pay commission laso non peneng arko chiklupen cheng ponik po lasi labang so ay 8 pay commission along nilitum Karbi Chokamara Song mate Karbi Employees Association ahin pen kemang pon ke lehelo je nilitum phan hill allowance bang ke je nilitum basic pay labang ke basic pay long pen 10% an ke nilitum phan nang pinangji pusin nilitum Assam Sarkar mate la 8 pay commission nak chairman phan pen hoi pen sin nilitum ke training ria lo mate pinpura lo mate memorandum stame nilitum pidam lo ini aparman ye central committee lo bangkel bang kebra lasi cari pon pola nan ka ini aparman lasi to lalo lasi lalo Joysing Teron Joysing Teron vice president Joysing Teron vice president monil bon Joysing Teron la ke vice president lo la bang orang timung la lo la si total bang ke bang plikara plik ye lan kan ini aparma ni tum atumi si lediglo la ke ni tum tumi si lediglo lalo la sini tum kemang Karbi Chokamara Songa kimang bang ke lalo ni tum ke non political organization office tame e kisu ke ni tum jitu Karbi Chokamara Songa kisu alama al ke ni tum kisong pondong tempom la si jasemet la hello mohet hilalon putha ka bang tame lalo non sitting non dupom bang ke isi category si piko officer level 600 level 400 News report KarbiAnglongLIVE. Pinia dawa birta kala ponsi kang ton paniglong kartong